uuesti lihtsalt mis see rebane on? Kas tule ongi mingi Alex või? Rebane, kas sa pro? Jaa. Mul on ML keskil. Oh, see on see skin või? Ma ei käinu! Joo! Rebane, mul on see juba sama skin. Ha, väga cool. Ja mul on oranžat. Copyright. Infinity trap on mul! Tee! Ma ei kandu, pane Redi peale! Rebane, mitme aastane sa oled? Ma tundub, sa oled väga meiest vanem. Sa oled 17 aastane! Ei. Ma tead, kui olen ühe killi seal plesandis, siis ma saan ühe tiirel idasisma tiirel seda. Jaa, kui ma kikkisin Taneli mängu ajal ära. Ta ütles liiga varani, et ma kikkisin ta ära. Snoobis. Oi, vaja nabi vist. Okei, ma suren. My dog is my friend. My dog is my friend. Omega! Ebane on noob ju! Ta ei teinud ära vendadele. Mina tegin vähemalt ühel ära. Aga nagu sul oli relv on ju. Sa polnud vä? Kas keegi võiks mind direktida? Mul on ka vaja ühti killi veel vaja pisendis, ma olen tier 100! Ma sa saan matjas kaua veel üleval olla. Kas keegi võiks? See on viimane mäng. Aa, nüüd sa ei lähe oma kuhugi. Jaa, aga ikkagi on vakane. Aga palun keegi rekke mind. Okei, aga ma rekkin sind siis, kui me maandume. Ei, maandume seda. Okei, aga praegu. Maandu. Ja eeskoha tuleb, aga teeme ära. Ja teeme ära. Ja mina tulen! Teeme ära minu Eesti. Kaks, mul on pompi ja kaks. Ma olen nii elus! Anna Mindule. Mindule? Mindule? Jaa, minu küüdni Mindu. Pinjato! Mike, ees! Tee teise palgiti kõrval, su kõrval! Oi nii! Võtame, mida sa rukki? Oi, sorry! Ma tegin vahemad ühe killi ära. Herma! Mul ei ole. Hey, you finna die, baby! Kikkin või? Rebasse või? Kas kikkin või? Rebasse või korra või? Ma lasen sind. Olu või rõnna. Mäletuni täis umpe. Ja taega! Mäletuni pikaks. Asun see pikaks. Tachi, ta ei läinud tagasi. Ta on juba, mis annab? Läks ründidega, mis paga on. Mitu V-Bucks sul on? V-Bucksele? 2000! 2000? Jaa, mul on 2000! Ma ei kandul on 2000! Aga sa maksab mii 20 euri, juh? 20 euri, juh? Oh my god! Jaa? Mul ei lähtsa! Jaa, palun teagi! See on tüüpe! Tapke ära! Jaa, ma tapangi kui! Kuule! Kas see? Tapi! Ei mingi... Ei, ta rassida! Ta russi!